var 10 ára þegar ég var fyrst kölluð hóra. Þá skildi ég ekki af hverju, núna skil ég. Ég var stjórn sem fór yfir mörkin og reyndi að brjóta boxið, en ég var lítil og ég var stelpa. Elsku stelpur, ekki fara ykkur að voða, ekki taka í burtu plássið sem frátekið af strákum, því að ef þú ert með tippi, færðu einn fermeter í viðbót, ekki krefjast þess að þið séuð virtar, þið eigið minna skilið, klæddu þig eins og ég vil hafa þig, haltu þig í þínu horni, málaðu þig meira, málaðu þig minna, málaðu þig minni. Klæðaburðarviðmið samfés númer 1. Ef klæðast á kjól eða pilsi sem nær ekki niður fyrir hné, skal klæðast lituðum sokkabuxum eða leggings, vegna þess að leggir á 15 ára stelpum gefa of mikið í skinn. Númer 2. Vara skal klæðast oflegnum bólum eða kjólum, vegna þess að húðin á 15 ára stelpum gefur of mikið í skinn. Æstu þig, æstu þig, æstu þig! Þú umbrýtt af óréttlæti og eftir að öskra. Ertu ekki bara að byrja á túr? Passaðu þig! Þú hræðir strákana í burtu, þú talar allt of mikið. Hættu þessu, þú veist betur. Þú hefur ekkert alltaf rétt fyrir þér. Vertu kurteis. Ekki vera vandróf. Ekki koma mér í óþægilega stöðu. Ekki fucking blóta. Vertu skynsum, vertu dugleg. Týndu drasli sem aðrir skilja eftir. Týndu þér! Gleymdu hvaða máli þú skiptir, láttu þig hverfa. Vertu sæt, vertu sexy, ekki fara samt yfir strikið. Þú veist hvað gerist, að þú sýnir aðeins of mikið. Og í guðanna bænum ekki senda honum myndir, því þú, þín brjóst, þinn líkami og allt sem þú ert skíturt og ljótt og bannað og ekki til að deila með öðrum. Máttu ekki eiga það sjálf. Elsku feðraveldi, veistu þegar þú segir mér að róa mig og halda bara kjafti, hveturðu mig áfram til að öskra af öllu afli. Þú getur ekki stoppað það, þú veist að það er að koma. Þú skilur ekki erfið þitt, þú ert ekki kona. Þið horfið upp á sviðið og sjáuð ekki stráka og einhverjir hugsa, hvar er jafnréttið í þessu? En við viljum vita, hvar er jafnréttið í öllu? Hvar eru konur í heiminum yfir höfuð? Það eru konur hérna á þessu sviði núna, en sumir þurfa alltaf að skema eftir strákum. Við höfum barist svo lengi fyrir ótal sjálfsögðum hlutum að baráttan í sjálfu sér er orðin sjálfsagður hlutur. En við biðjum ykkur stelpur að halda alltaf áfram, að gleyma ekki skiltunum sem stóðu upp úr göngum, að gleyma aldrei konunum sem hrópuðu í myrkri, að gleyma síst öllum stelpunum sem voru dónar og tíkur og fyrir. Stelpur krefjast athygli, ekki reyna hunds